Миша һәм Робин. Һауа йыланы. Сәлам, дуттар. Бик матур йән һүрәт ҡарайһығыҙ. Мин дә яратам уларҙы. Тик көн дә бик матур бит. Әйҙәгеҙ әле урамда туп тибеп алайыҡ. Бәлки Һайыҡҡан апайға ҡунаҡҡа барып киләйек. Ой, телевизорығыҙ ватылдымы? Сәйер. Бәлки башта антеннаны тикшереп ҡарарға кәрәктер. Ой, юҡ. Антеннаға әллә кемдең уйынсығы сырмалған. Ҡарағыҙ, унда ҡондоҙ менән тейен баҫып тора. Бәлки улар бер нәмә беләлер. Тәк. Тимәк, һеҙҙең һауа йыланығыҙ беҙҙең антеннаға уралған. Малайҙар, антеннаға һауа йыланы сырмалған. Шуға телевизор күрһәтмәй. Ой, ипләберәк, Робин. Ай, аҡыллы бит ул. Миша, һинең дә осороп ҡарағың киләме? Әйҙә һуң, бәлки ҡондоҙҙоң тағы ла һауа йыланы барҙыр. Ҡондоҙ, һинең артыҡ тәтәйең юҡмы? Эх, юҡ шул. Уның бер генә тәтәйе бар. Бәлки һин беҙгә һауа йыланын эшләп күрһәтерһең. Ныҡ шәп булыр ине. Афарин, Робин. Йә, нимәләр кәрәк буласаҡ инде? Аһа, ике нәҙек таяҡ. Яҡшы, малайҙар. Тағы ла йоҡа ҡағыҙ кәрәк. О, ҡағыҙ ҙа бар икән. Рәхмәт, тейенкәй. Елем. Рәхмәт, ҡондоҙ. Бер йомғаҡ бау ғына етмәй. Миша ҡайҙа икән? Миша бау да тапҡан. Инде барыһы ла етәме? Һауа йыланын эшләп күрһәтәһеңме? Тәк, башта таяҡсаларҙы һалабыҙ. Шунан уларҙы еп менән бәйләп тоташтырабыҙ. Өҫтөнә ипләп кенә елем яғабыҙ. Һәм ҡағыҙҙы таяҡсаларға йәбештерәбеҙ. Әҙер! Шунан уны нимә эшләтәбеҙ тип һорайһыңмы? Бауынан тотаһың да йүгерәһең, Миша. Миша, шәберәк йүгер. Афарин, малайҙар. Һауа йыланын эшләүе күңелле булды. Улар шундай матур осалар. Хушығыҙ!